Joshua bung 11. Joshua in Jabin leh a lawite a zou. Huan hichi ahong hi a, Hazor kumpipa Jabin in huai a zakin, Madon kumpipa Jobab, Shimron kumpipa leh Aksap kumpipa, Malam tanggam kumpipa Keneroth simlama Araba kumpipa, phaigam kumpipate leh tumlam panga Dor kumpipate, suahlam a leh tumlama om Kanan mite, tanggam a om Amorte, Hitte, Perizte, Jebuste, Mizpa gam Hermon tang nuaia om Hivte kiangah mi a sawl hi. Huan a sepaih tengteng uh toh mi tampi, a tamdan uh tuipi a piaunel zah mahmah, sakol leh kangtalai tampi toh a kisa uhi. Huai kumpipa tengteng a kimukhawm ua, Israelte dou dingin Merom tuite ah a giakkhawm uhi. Toupan Joshua kiangah, Amaute lau ken, zingchiangin hichi hunin amaute hihlupsa vekin Israelte ka honpe mai ding hi. A sakolte khukguh uh na kilawisak dia, a kangtalaite uh na halsak ding uh, a chi hi. Joshua leh galdou thei mi tengteng Merom tuite ah a va kuan guih ua a dou uhi. Toupan Israelte khutah a pia a, a dou ua, Zidon lianzaw phain, Misrephoth-maim munte phain, suahlam panga Mizpe phaizangte phain a delh ua, khat leng hawi neilouin a that vek uhi. Toupan a sawl bangin Joshua in a tung uah ahi a, a sakolte uh khukguh a kilawisak ua, a kangtalaite uh a halsak uhi. Huai hunin Joshua a kilehhei a, Hazor khua a la a, a kumpipa uh namsauin a that hi. Tumain Hazor khua huailaiin gamte tengteng laka khopi pen ahi. Huai khua a om tengteng namsauin a that vek a, a hihchimit vek a, a hing peuhmah khat mah leng a hing hawi kei uhi. Huchiin kumpipate, khopi tengteng leh a kumpipate uh Joshua in a man vek a, namsau a dawtin a that a, namsau a douin a that a, a hihchimit vek a. Toupa sikha Mosi in thu a piak bangin mual pawnga khopi na om khinsa Hezron khua chihlouh Israelten khat mah leng a hal kei uh. Huai khua bel Joshua in a hal hi. Huai khopite a gallak tengteng leh gante Israel suanten amau a tuam dingin a nei ua, mihing bel a hihman vek masiah uh namsauin a that zel ua, a hing peuhmah hing hawi a nei kei uhi. Toupan a sikha Mosi thu a piak bangin Mosi in huai thu Joshua a pe sawn a, Joshua in huai bangin a hih zel hi. Toupan Mosi thu a piak tengteng hihlouh himhim a nei kei hi. Joshua gam lakte. Huai bangin Joshua in huai gam tengteng, tanggamte, simgam tengteng, Gosen gam tengteng, phaizang leh phaizang teng leh Israelte tangte leh phaizang teng toh a la vek hi. Seir va suntou Halak tang apan Hermon tang nuaia Lebanon phaizanga Baal-gad phain kumpipate tengteng uh a man a, a that hi'n a hihlum hi. Joshua in huai kumpipa tengteng sawtpi tak a dou hi. Gibeon a om Hivte kia chihlouh Israelte toh lemna bawl khua a om kei uh. A dou a lak vek ahi uhi. Toupan Mosi thu a piak bangin a hihchimit vek a, deihsakna nei hetlou a, a hihman theihna dinga a lungtang uh hihkhauhsak a, Israel dousakpa Toupa hi. Huailaiin Joshua a kuan a, tanggamte apan, Hebron apan, Debir apan, Anab khua leh Judea tanggam tengteng leh Israel tanggam tengteng apan Anakte a hihmang vek hi. Israel suante gamah Anakte khat lel leng a teng kei ta kei ua, Gaza, Gath leh Ashdod khuate kia ah bel a om lai uhi. Huchiin Toupan Mosi kiangah a gen tengteng bangin Joshua in gam pumpi a la ta hi. Joshua in Israelte a nam uh i kikhen dan bang zelin a gouluah ding un gam a pe chiat hi. Huchiin gam galmuangin a om ta hi.